Ini lueq dengan berhaji masih model-model nengke, kadang-kadang walimah ndeq, begawe ndeq. Ini jauh ini sebenar. Ya, ndeq araq manfaatne leq sekitar. Ingetang ite siq berhaji ne, marwahne walimah, naraq manfaatne. Sisi baca Al-Quran maupun hadis tentang haji pasti nengenang من استطاع إليه سبيلا. Maka dengan siq berhaji dengan mampu. Al-Quran yang nyebut Al Imran ngenang من استطاع إليه سبيلا. Hadis misalnya dalam Arba'in Nawawi hadis keteluna ngenang وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Berarti siq berhaji dengan mampu. Nah, berarti harus naraq dampakne leq sekitarne, nggih. Jadi ini paling tidak leq bulan سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال تعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وقال صلى الله عليه وسلم، أوصيكم بأصحابي ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. عليكم بالجماعة وإياكم والفرقة، فإن الشيطان مع الواحد وهو من الاثنين أبعد. من أراد بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة. عليكم بالجماعة، ومن شذ شذ في النار. صدق الله وصدق رسوله. Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah. Puji syukur tepade bareng-bareng sampeang uleq natif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si masih nyade ite berbagai macam nikmatne, sehingga alhamdulillah, leq jelo sine malak mu ite pade bareng-bareng lanjutan muzakarah te. Ape si sampeanne si beruq si pengurus masjid, ya, jadi beberapa bulan terhenti kegiatan kajian te, dan alhamdulillah, leq jelo sine malak mu ite pade bareng-bareng bermuzakarah. Jadi jelo ente lanjutan kajian te saat sine adalah leq bulan baru, yaitu bulan Muharram, tahun baru siu samas 45 Hijrah. Jadi te syukur tif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si keduane, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipa Rasulna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ngajar ite, si bimbing ite berbagai macam bimbingan dan pengajaran dalam tepade laksanayang ajaran agama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, tentune tetep tengingetang bahwasane si sebenar-benarne si ngajarang adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ite ne sifatne pade muzakarah, ite pade saling nasehatin. Ya, sifatne muzakarah, te pade saling ingetang. Ya, kumbene ya kena ite manusia. Jelas, secara manusia, melekat leq diri manusia no mahallul khata wa nisyan, taoq salaq kance taoq lupaq. Ya, karena ite girang lupaq, ya perlu te pade saling ingetang. Angkan pertemuan te, setiap pertemuan taranin muzakarah. Ingetang bahwasane si hak ngajarang adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, kebetulan saat sine merebasan dengan momentum ngenendih, momentum tahun baru, yaitu awal bulan, yaitu bulan Muharram. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran pada kita tentang bulan, "Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum." Quran surah At-Taubah. Inna iddatasy syuhuri indallah, sesungguhnya hitungan bulan di sisi Allah, isna asyara syahran, lueqna 12 bulan. Ya, lueqna 12 bulan fi kitabillah, siq wah tetetepang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piran taun tetetepang ya, yauma khalaqas samawati wal ard, pada waktu nemiaq pitu lapis langit, pitu lapis bumi. Minha arba'atun hurum, leq antara siq 12 bulan sine empat taran bulan hurum, salah satuna adalah bulan Muharram. Ya, jelaslah ayat sine jemaah sekalian, Allah badaq ite bahwa hitungan bulanne 12 bulan. Angkan ke ite tene, ya, saat sine tame leq bulan pertama, yaitu bulan Muharram. Ya, tahun baru 1445 Hijrah. Jadi muzakarah tetene, jadi nasihat-nasihat tetene adalah beberapa bulan sebelumnya. Yaitu beberapa bulan sebelumnya sine, te pada saling muzakarah nasihat termasuk di bulan te saat sine. Karena lamun te baca Quran jemaah sekalian, tuntunan dengan Al-Quran Al-Baqarah, Quran surat Al-Baqarah 172, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum." Hai dengan si beriman ngene, de pada makan makanan si bagus-bagus, rezeki si sade ku de pada. Perintah suruh ne ite makan. Piran-piran te makan, neke jeloke, neke kelemke, silahkan makan. Laguq leq Quran surat Al-Baqarah 183, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Wajibang ne ite pada berpuasa, jadi malem-malem doang te kanggo makan makanan. Ya, leq ayat sebelumne jane makan wah si bagus-bagus rezeki si sadene siq Allah. Lanjutan ayat ne Al-Baqarah 183, hai dengan si beriman wah dateng wah tewajibang wah puasa Ramadan. Angkan selama Ramadan batesine makanan. Ya, batesine te makan ya siq Allah. Lamun sebelum je makan wah piran-piran te makan, malem ke, kelemaq ke, siang ke, sore ke. Laguq lanjutan ayat ne bimbing ne siq Allah ketika puasa hanya malem doang te kanggo pada makan-makan sesuatu. Siang ne sejak terbit fajar sampai tenggelam matahari, tene wah aturan-aturan lengan puasa nu. Lanjutan leq ayat ne malik Al-Baqarah 185, "Walitukmilul iddah walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Belamun wah selesai hitungan bulan Ramadan sino ke takbiran wah. Ya, takbiran wah tonong ne lamun wah selesai. Ya kumbe ne la'allakum tashkurun sebagai bentuk rasa syukur. Te mun tah takbiran jemaq ne sino wah ndeq te kanggo wah haram hukumne leng para ulama te pada berpuasa, yaitu tanggal 1 bulan Syawal nu. Ne bimbinganne. Laguq ketika teteme leq bulan Syawal, lanjutan ayat ne Al-Baqarah 197, "Al-hajju asyhurum ma'lumat." Dateng bulan haji. Ya, dateng haji. Wah taoqne siq dengan laeq sampai nengke bulan haji sino telu, yaitu bulan Syawal, Zulqa'dah, kance Zulhijjah. Jadi puncakne bulan haji sino adalah bulan Zulhijjah. Awalne sino adalah bulan Syawal. Jadi terus-menerus Allah Subhanahu wa Ta'ala bimbing ite tentang ibadah. Kaitanne jemaah sekalian tentang hal sine, tentune beberapa hal leq bulan Syawal, kance leq bulan Zulqa'dah kegiatan-kegiatan te. Baik kegiatan keagamaan, ya, baik ya ibadah mahdhah maupun ghairu mahdhah, baik ya ibadah maliyah maupun ibadah badaniyah. Ya, di antarane sino ibadah-ibadah mungkin tegawe leq bulan Syawal, leng keterangan hadis, lengan al-jamaah kecuali Bukhari kance Nasai, Nabi bersabda ngenang, "Man shama Ramadana summa itba'ahu sittan min Syawal, faka'annama shamad dahr." Sai-sai wah puasa Ramadan, lanjutangna puasa enem jelo leq bulan Syawal, seolah-olah ia puasa setahun. Alhamdulillah, Syawal siwah liwat, ya, bueq puasa no malik kita berpuasa enem jelo, seolah-olah ita pada berpuasa selamana. Ini arana ibadahna mahdhah wah tetepangna leq bulan Syawal. Ya, tetepangna leq bulan Syawal. Ini juga ibadah badaniyah. Gaweqna siq awakta, siq terasa lapar adalah awakta ibadah yang pernah sebut aran ibadah badaniyah. Araq beberapa ibadah gairu mahdhah maliyah, maraq misal lueq leq bulan Syawal mulai ia begawe. Ya, begawe. Mun bahasa agamana walimah. Jadi perlu tetap bahwasana tasyakuran-tasyakuran begawe ente sina, lamun te begawe ngawinang, araninna ya walimatul urus. Ya, walimatul urus no ngawinang. Araq arana lamun te begawe, karena ite nyambut batur-batur te, sahabat-sahabat te arana makdubah. Makdubah nengaranin. Ya, lamun te bangun bale, ndeq tah bedoe bale, maraq-maraq miaq te siq syukur te, jari bale ente sino araninna ya wakirah. Wakirah sino ite begawe, ya, ite tasyakuran, karena mau ite miaq bale. Ya, lidaril jadid, dengan keteranganna sino araninna ya wakirah. Araq janana yang anak seninaq no beruqna beranak, ya kena al-hars nengaranin ya. Beruqna beranak syukur. Ya lahir anak sino araninna ya tena al-hars. Sedangkan lamun te nyunatang sino sebutna ya aranna al-izar. Ite begawe nyunatang. Ya, al-izar aranna. Laguq lamun te sampe pituq jelo anak no lahir, 14 jelo, 21 jelo, tene ampoq te nyembelih aranna akikah. Ya, akikah sine kelahiran anak mauq ye umur pituq jelo. Si afdal ling ulama ketika dengan ngekahne pituq jelo. Lamun ndeqne bau ye 14 jelo. Lamun ndeqne bau 21 jelo. Lebih langan sino sugul dengan afdalne kanggo masih tepade ngekah sebulan ke, 2 bulan ke, 3, silahkan. Ya, laguq waktu afdalne, tao dengan ngekahne leq ulama ine ya, umur pituq jelo awalne, 14 jelo, awalne pituq jelo, akhirne sino 21 jelo, silahkan. Ya, lamunne 2 bulan ndaraq masalah, 3 bulan dan ndaraq masalah ketika dengan akikah. Engkan sai-sai betasyakuran, begawe maraq basante ketika nelahir anak umur pituq jelo, araninne ya akikah. Araq jana selama misalnya araninne begawe mati, sebutne ya al-atirah. Atirah sino sedekah mati. Ya, misalnya telu jelo, ya, siwaq jelo, ya, 40, 100, sampe nesebut haulne atirah. Atirah ne nyebut ya. Nah, sedangkan ketika naraq dengan kutu-kuti sugul lalu lengan tempat tersebut aran walimatus syafar aran. Ya, walimatus syafar ne ite pade begawe karena dengan bejaoq, keluargante bejaoq. Mun te gitaq model-model walimah sine, araq berbentuk ite ngendian doa kun umumne, araq ya si syukur te. Ya, si syukur no lahir kanak no, begawe ite ya akikah. Si syukur te bedoe bale baru, araninne wakirah ne nyebut ya. Ya, si syukur te memanak te sunat te ya, al-izar ngene nyebut ya. Ya, laguq ketika ninggal keluargante, zikirang te ya sino, telu jelo maraq kebiasaan sino, tesebut aran atirah. Jemaah sekalian, di antara sekian banyak begawe, insyaallah termasuk tene masyarakat Pungkang mulai Syawal begawe, nggih. Kebanyakan. Tesorotin araq due tene. Pertama, si pertama walimatul urus. Ya, begawe ngawinang. Ya, begawe ngawinang sine hal-hal si perlu teperhatian dengan keterangan agama. Menurut riwayat dengan Imam Bukhari kance Imam Al-Baihaqi, kance ulama-ulama selain dengan Bukhari Muslim, sebenarne dengan si walimatul urus sine apabila newah nikah telu jelo ngene disunatkan. Ya, telu jelo aja dan lagu nengke ite lueqan gabung te. Kadang-kadang dah ite begawe juluq bareh mudi-mudi akadne kan. Ya, berdasarkan riwayat Bukhari dengan kanca Al-Baihaqi, dengan lain dengan dedua dengan nyebut ya, seharusnya walimatul urusina telaksanayang ya telu jelo setelah ne jima. Setelah ne bekemanten baru. Ya. Nengke lamun te begawe juluq, ampoq ne nikah bareh lemah penganten. Noh, ri begawean, ya. Sebenarnya te ne harus ne telu jelo, ne wah resmi, ne wah akad nikah. Laguq ndeq ne wajib leng ulama, ne sekedar ukuranne sunat. Si keduane sine, walimatul urus sine, teundang dengan si soleh-soleh. Teundang dengan si soleh-soleh, baik si kaya maupun si miskin. Kedakaq ne kaya, lamun ne saleh undang ye. Berdasarkan riwayat hadis dengan Imam Turmuzi, hadis Nabi ente artine ngenang, ndaq de sadeq makan makanan de sine kecuali dengan si bertakwa kepada Allah. Jadi dengan si teundang sine ndeq sembarangan. Ya, si teundang sine adalah dengan si soleh-soleh. Ya, pada ite was dengan kita girang pada ngaji sembahyang te gitaq. Ndih. Ini si kedua ketika ne walimah sine anjurangne ngundang si soleh, baik si kaya maupun si miskin. Terus si ketelu ne teanjurang mun walimah sine paling kurang nemu nyembelih bembeq. Karena ada hadis riwayat Bukhari Muslim, kanca Ibnu Majah, kanca lainne sine, ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam merariq kanca Zainab, Nabi ente nyembelih bembeq. Laguq ndeq ke patokan to, ndih. Kadang-kadang ite patokan ini, ya. Jadi tene di tempatne sine minimal naraq sembelih mene-mene bembeq. Ini si keempatne sine dalam keterangan nyebut ya naraq hiburanne. Ya, naraq hiburanne ketika te pada walimatul urus, naraq musik-musik. Nah, ya, dia keterangan leq antarane riwayat dengan Siti Aisyah, ketika keluarga Siti Aisyah sine begawe merariq, Nabi ngeno, ie ngenang araq ke musik nah. Araq kenyanyian nah. Jawabne Siti Aisyah ndaraq. Nabi ente ngenang dengan Madinah no ya romantis. Harus naraq musik-musik nah. Kan sering te gitaq nengke sepi dengan begawe. Laguq khusus leq walimah kata. Ya, khusus leq walimatul urus. Mohon maaf, ndeq ne karena ite nanggor dengan kelueq dateng untuk jual te kena, ndeq kena ite gawe ajaran Nabi. Ya, ini ilang. Kelueq tedengar kadang-kadang sepi ya begawe. Ya, sepi ndaraq no ya. Mare-mare ya begawe selain bekan dia dateng leq waktu sine ngene dengan begawe sine, apa ngene jawab, "Kudang begawe leq dia datengin aku," kan. Ya. Penting kita leq ditantau dite, ya, leq balen dah, leq beci-beci, lamun dengeran speaker dengan ngumbe no ngene, oh, dengan ngawinang. Bueq, ya, lalu beketu, biasa silaturahmi. Ya, dateng ya ketu, lamun kena sepi, araq denger tendah, bukan dia ketu, ya, belek waktu engku begawe dia dateng ngene. Nah, gara-gara putus silaturahmi ne pada dasarne karena ite ninggalang ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ite si ngadu suara-suara sine ndeq ne semata-mata nanggor dengan, semata-mata ke ne syiar. Ya, lamun tegawe ya berarti ite gawe cara si gawe ne si perintahne si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan araq sahabat aranne Kurdah bin Ka'ab, ketika naraq dengan walimah, dengerangne musikne. Ya, dengarne musikne si Kurdah bin Ka'ab. Sahabat ngeno ya, kan ide sahabat beleq, sahabat Badar, bekan de dengerang musik. Jawabne si sahabat sine, ndeq ne ngumbe-ngumbe, ruhsah ngene sebuah keringanan dalam agama, dengerang musik ketika naraq walimatul urus. Nah, sahabat dengerang musik, nah, ya, sahabat sine laguq khusus leq walimatul urus. Ya, begawe ngawinang sine jemaah sekalian. Bahkan termasuk hadis sahih ne nyebut ya, Nabi ente badaq pada sahabat syairne. Apa syairna sina? Atainakum, atainakum. Pada waktu nang Siti Aisyah ngenang araq ke musik, naraq ke nyanyianna, nang Siti Aisyah si Nabi enten daraq ngena dengan Madinah sina romantis, ne ongkat syairna. Lamun de mele syairna ngena. Atainakum, atainakum. Fahayyuna nuhayyikum. Laula dzahabal ahmar. Nah nyebut ya mahallat biwadikum. Walaula hintati samra uma saminat adarikum. Ini langan Nabi ne, nengene ongkat syair nengen. Ini langan Nabi pada para sahabat, nengene ongkat merbasanta, atainakum, atainakum, kami datang, kami datang. Fahayyuna nuhayyikum. Lamun hormatin kami, kami hormatin sida kan. Laula dzahabal ahmar ngena. Ampoqna, apa, emas-emas warna merah sine, mahallat biwadikum, yang pernah makmur negeri nda. Apa ne makmur negeri nda? Karena araq emas-emas merah ngena. Walaula hintatis samra ngena. Jadi apa gandum-gandum merah sina, samunat adarikum, yang pernah garis-garis dan mokoh-mokoh. Angkan pernah nasi samin, nasi mokoh, nasi dengan Arab, nasi samin, saminat artinya yang pada gemuk-gemuk. Dengan inan-inan nda pernah gemuk sina karena saminat adarikum ngena, karena araq nasi samin ne. Ini syair lengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Badaqne Siti Aisyah ne syairne ketika penyambutan temu leq walimatul urus. Kan ini tinggalang te ya. Ndih. Ini leq walimah. Laguq sebutne dalam keterangan sina adalah walimatul urus. Si keduane walimatus safar. Ya, walimatus safar begawe musafir terutama haji. Mulai langan Syawal, Zulqa'dah, mulai ya begawe. Ndih, walimatus safar atau walimatul haj. Jadi silahkan jemaah sekalian, penting dengan tiang tene walimatus safar atau walimatul haj sine. Untuk ngumbe, untuk tepada ngendeng doa. Mudah-mudahan kita si berangkat haji sina tepada mau haji mabrur, kan sebuah doa. Yang tak sampeang ya, bahwasanya dengan Mekah sina perlu doa. Si nyelametang dengan sina adalah Allah. La ilah, pesawat no kan pira jam dengan ya nerbang dengan bil sampai itu, la ilah. Hah? Ini jadi kekuasaan Allah. Yang betul perlu berdoa. Mudah-mudahan dengan si berhaji sina selamat berangkatna, selamat ulikna. Bakal lueq dengan cerita, lamun te berhaji, lamun de lalun te ngeropak-ngeropak pesawat no. Lamun de ulik te ngeropak nda ya, ya sekedar ngeropak nda ada masalah. Laguq mudah-mudahan tejaoqang siq Allah. Yang pernah minta baca doa berkendaraan, "Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin." Maha suci Allah, ngkelep kapal. Maha suci Allah, lekaq kapal lautna. Sing lekaq ya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perlu tepada berdoa. Ndeq ke dengan cara dengan nengke selamat, mudahan selamat deh, besi ngajar itu. Ya, araq ke keterangannya. Ketika tenang selamat manjari, mudahan selamat deh ngena. Kan araq doa sina ibadah. Araq tata cara te berdoa. Ya, dalam agama araq tata cara. Hanya ungkapan-ungkapan mudahan selamat deh. Yang dengan situ undang sina kan araq inti tene sebutna ngena Allahumma salamatan alaina. Mudah-mudahan kita selamat bareng dengan si berangkat ino ndah ne selamat. Araq tata cara te berdoa. Dia hanya berdiri ndah selamat ndah ngan lailah. Petangguq ni no benar. Si benar sino araq adab-adab te leq antarane sino baca bismillah, hamdalah, selawat, beru te pada endeng apa si te pada endeng. Si keduane sino al mas'alatu an turfa yadaik hadwa mankibaik. Serang badang berdoa no angkat ni mana? Ndeq nepok-nepok apa lah, nah, dengan ndah mudahan selamat. La ilah. Ini cara jelas ndeq cara agama sini. Cara agama doa sini ngangkat ime. Al mas'alatu an turfa yadaik hadwa mankibaik. Ngumbe cara doa sebenar? Jelas naraq tipaq keluarga dengan si berhajat, angkat imante ngendeng tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan si berhaji selalu nyebut ya, mohon doa semoga mendapatkan haji yang mabrur. Ya kumbe nah, nah ini penting. Yang pula hadisnya jemaah sekalian, dalam kitab hadis Bulughul Maram sina, di masalah haji sina nyebut ya, al hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah. Ndeq nengenang al hajjul makbul ndeq. Al hajjul mabrur, ya sangat luas. Al hajjul makbul sina cukup tegawe rukunnya selesai. Ihram, tawaf, tawaf ifadah, wukuf leq Arafah, sa'i, tahallul, tertib. Ina kenana al hajjul makbul, laguq si hadisna al hajjul mabrur. Naraq dampak dari sekitar. Termasuk walimah sini, dengan si begawe haji sina, tene yang jaga marwah dengan si berhaji. Dalam hadis, yadul ulya khairun min yadis sufla. Memberi lebih bagus lengan meminta. Karena dengan si berhaji yang mampu, termasuk walimah mampu nyadiq dengan sekitarnya. Hampir teparan ndeq naraq manfaatnya ketika na jangankan sekali, puluhan kali na berhaji, laguq dengan deket na kelaparan masih kurang manfaat ketika tenggawe haji sini. Ya, ya apa hadisnya mana al hajjul mabrur. Haji si mabrur, ndeq nengenang al hajjul makbul, laisa lahu jaza illal jannah. Hadis nang al hajjul mabrur, laisa lahu jaza illal jannah. Ini jadi penting ketika naraq berhaji sina walimatul hajj, ya. Yang dalam sebuah, dalam kitab nyebut ya, ketika na Abdullah bin Mubarak, seorang ulama, ketika na tindoq ngena leq Masjidil Haram pada waktu musim haji, ya kelelahan, tiba-tiba datang dua malaikat impina. Datang waktu tindoq neng. Ya, ketika datang waktu tindoqne sina, dengarne bisikanne. Si seke malaikat no ngenang, pire dengan berhaji nengke ngene. Jawabne si malaikat selain, kurang lebih 600.000. Pire si mabrur ngene? Jawabne si seke sina, ngenang hampir ndaraq mabrur, bahkan lebih mabrur sopoq dengan leq Damsyik Syria, aranne Muwafaq. Ndeq neman berangkat haji laguq mabrur wah, ya kan? Penasaran Abdullah bin Mubarak, datengin Al Muwafaq ne leq Damsyik, dateng-dateng ya langsung dialog. Bekane sebut tidak si malaikat no ngene. Dalam mimpiku ngene. Jawabne ya ngenang, leq tiang wah mele berhaji. Ya, leq tiang melihat berhaji. Ketika tiang sampai, tabungan tiang sampai 300 dinar, 300 dirham, tiba-tiba seninaq tiang kawan ngidam, hamil, meletang makanan, si meletangne sine semacam rendang lah. Mereba sebagainya, kepelalah maksudnya deh. Ya, ino meletangne. Ya. Jadi mereba langsung ya meta, deditne deket balene, de gubukne sine, araq dengan nine ngasuh anak yatim. Dateng-datengine ya ngenang, lah ine meletangne si seninaqku ngene. Jawabne si dengan nine ne, buka rahasia makanan sine deh ngene. Ku dengan kurang mampu. Terus si tanggungku kurang lebih 10 anak yatim. Kurang lebih telu jelo ku meta makanan, ndeq kumu makanan. Ya, tiba-tiba dalam perjalanan, araq gitaku bangkin jaran, bia bait ku empaq neng. Ya, empaq bangkin jaran, bangkin neng ngene. Baitku ngene bia kelaqangku karena ake napa? Ake ne merabasa ake ndaq ne kelaparan. Angkan makanan sine ne bejawab, halal ku kaken, halal kami kaken, lamun leq side no haram ya. Lamun leq kami halal makanan sine. Lamun leq side haram ngene. Yang dengar sine baitne kepeng tambang hajine, sedekahangne ya si 300 dirham sino. Ya pernah sebut ya si malaikatne, ndeq neman berhaji, wah mabrur wah ya. Kan haji engke aku leq julun balengku engkah ku ngene. Ini lueq dengan berhaji musim model-model nengke, kadang-kadang walimah ndeq, begawe ndeq, ini jauh ini sebenar. Ya, ndeq araq manfaatne leq sekitar. Ingetang ite siq berhaji ne, marwahne walimah, naraq manfaatne. Sisi baca Al-Quran maupun hadis tentang haji pasti nengenang "من استطاع إليه سبيلا". Maka dengan siq berhaji dengan mampu. Al-Quran yang nyebut Al Imran ngenang "من استطاع إليه سبيلا". Hadis misalnya dalam Arba'in Nawawi hadis keteluna ngenang "وحج البيت من استطاع إليه سبيلا". Berarti siq berhaji dengan mampu. Nah, berarti harus naraq dampakne leq sekitarne, nggih. Jadi ini paling tidak leq bulan Syawal, Zulqa'dah sine araq beberapa ibadah baik mahdoh maupun gairu mahdoh tegawe. Ya, baik ya adalah ibadah maliyah maupun ya ibadah badaniyah. Sedangkan jemaah sekalian, di bulan Zulhijjah. Ya, bulan Zulhijjah ne memang beberapa hal siq terpenting nggih. Di bulan Zulhijjah sine kurban, ya. Di keterangan hadisne, sai-sai, apa nyebutnya, "ما عمل آدمي". Ndeq naraq pegawean siq paling bagus, siq tecintai siq Allah, siq tegawe tanggal, apa arane, leq tanggal 10 Zulhijjah ne, kecuali ngorban. Maka lamun leq sopoq gubuk, lamun ndaraq ngorban, berarti ndeq naraq pegawean siq tecintai siq Allah gawe te. Lamun araq kurban, berarti wah araq pegawean tecintai siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan keterangan hadisne, ndeq naraq pegawean siq tedemenang siq Allah mulai tanggal 10 ne kecuali numpahang darah kurban. Ini leng hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, tentang Zulhijjah sine mungkin te pada perhatian firman Allah dalam Al-Quran, "ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم." Tene Nabi Ibrahim waktune bedait kance Siti Hajar, sedih ya. Laguq ndeq ne tampaqang kesedihanne. Ketika ne dialog kance Siti Hajar, yang gitaq putrane Nabi Ismail beberapa hari, terus ya uleq, tentu araq rasa sedih ninggalang keluargane. Yang pengenang "من ذريتي", mun bahasa terjemahanne, "ربنا", eh Neneq kaji, "إني أسكنت من ذريتي", sesungguhne kaji noloq, ya, noloq "من ذريتي", sebagian keluarga kaji. Araq keluarga Nabi Ibrahim ngulu leq Mekah, Siti Hajar kance Nabi Ismail. Araq ngulu leq Palestin, yaitu Siti Sarah kance Nabi Ishak. Yang pernah "من ذريتي". Keluargangku, toloqku, tene maraq base. "بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم", leq sopoq negeri siq ndeq naraq lolo-loloanne. "بغير ذي زرع عند بيتك المحرم", leq samping Masjidil Haram. Tene taoqne Siti Hajar kance Nabi Ismail. Ampun baca doane ring riwayat, ya liwat leq Jabal Kubais, dione bijene kance sebini alangan jaoq ya. Kesedihanne muncul. Yang pernah berdoa Nabi Ibrahim alaihis salam. Ya, dan yang pernah Siti Hajar tadi pernah araq ritual sa'i kan, antara Bukit Sofa kance Bukit Marwah sine, yang pernah muncul air mukjizat Nabi Ismail, yaitu air Zam-Zam. Yang kan ketika de pada araq berhaji, serakali de araq jawabanne air Zam-Zam kaq Baitullah kan, wa ali Siti Fatimah kan. Enang handih Mekah Madinah, air Zam-Zam kan. Air Zam-Zam air mukjizat. Mukjizat dengan Nabi Ismail alaihi salam setelah proses sa'i, yaitu Bukit Sofa kance Bukit Marwah, Siti Hajar metai demi anakne Nabi Ismail alaihi salam. Maka lamun naraq Nabi Ismail kance Siti Hajar, ben ndeq naraq proses sa'i sine. Ya, ndeq naraq sa'i ne. Ya, sa'i ne kan dengan Bukit Sofa kance Bukit Marwah. Artine, dene doa dengan Nabi Ibrahim alaihi salam, "ربنا إني أسكنت من ذريتي." Mbe taoq doane tene, "ربنا ليقيموا الصلاة." Ya Tuhan kami, mudah-mudahan keluarga kaji leq Mekah sino ngene, ne cenderung taat beribadah kepada Allah. Liyuqimus shalah. Ake terus menerus ngene nyebut ya, gin gawe ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada maraq haji no, jemaah sekalian, ketika te ibadah silahkan ne mantep ibadah te, terutama sembahyang te sino, baik secara zahir misalne gawe te syarat ne sibalu, suci lengan hadas beciq, hadas beleq, suci lengan najis, ya. Baik leq awak te, baik pakaian te maupun tempat te siq sembahyang, tertutup aurat te. Atau gawe te rukun-rukun sembahyang no, atau jaoqan te mubtilatus salat, siq batalang sembahyang, ini teperhatiang leq secara zahirne. Ketika batinne pun, ketika te pada ihram sino, ndeq naraq siq tepandang kecuali hanya Allah. Sering nyebut ya siq ulama aranne ihram. Silahkan. Laguq ndaq telupaq bareh, ya. Misalnya ketika te pada sembahyang sino nyebut ya ihram ngene. Jadi tene ndeq naraq lain tepandang hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq keduene sino ketika nyebut mi'raj sampai lupa keadaan dine, singetne hanya Allah. Aranne mi'raj ne nyebut ya. Kena araq keterangan nyebut ya, as-salat mi'rajul mu'min. Sembahyang ne mi'rajne dengan si beriman. Atau ketika ne baca-baca sembahyang ne sino, sebutne ya seolah-olah berdialog dengan Tuhan. Karena hadis nyebut ya, "Idza qama ahadukum falyunaji rabbah." Lamun de pada gawe sembahyang, saat sino ida pada sedang bermunajat, ida sedang berbicara dengan Allah. Kumbena, karena bacaan sembahyang no kan misalnya bacaan te Quran. Sai-sai baca Quran seolah-olah bicara dengan Allah. Fatihah no kan Quran. Ya, bacaan te surah kan Quran sino. Sai-sai baca Quran seolah-olah bicara dengan Allah. Kan bacaan-bacaan dalam sembahyang te sino seolah-olah berbicara dengan Allah. Aranne ya munajat. Laguq ketika te nyebut ya sino jemaah sekalian, tetep maraq haji sino leng firman Allah dalam hadis kursi, lamun secara hukum fikih, lamun te gawe rukunne, gawe te syaratne, jaoqang te siq batalang ya, wah sah wah ya. Terimaqne siq Allah. Laguq sai-sai baca hadis kursi riwayat Al-Bazzar, firman Allah, "Ataqabbalus salat." Dengan siq kuterima sembahyangne sino, "Mimman tawadha'a li uzmati," dengan si mengagungkan kebesaranku. Dengan si tawadhu. Ini siq kuterima sembahyang dengan. "Walam yastatil ala khalqi," si keduane dengan si ndeqne wah nipu baturne. Ini. Ya, dengan si ndeqne wah nipu baturne. Ino siq kuterima sembahyang ning firman Allah. Si ketelune, "Walam yabit misran ala maksiati," ndeqne terus menerus gawe maksiat. Nengkene sembahyang, bareh jelas maksiat malik. Ini jelas mun te baca hadis kursi, ndeqne teterima sembahyangne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun te baca hadis kursi. Ya, dengan siq kuterima sembahyangne, ning firman Allah, dengan si tawadhu leq kebesaranku. Si keduene sino dengan ndeqne wah curang leq hambangku, ngene. Si ketelune sino dengan si ndeqne terus menerus gawe maksiat sino. Si keempatne dengan si terus menerus berzikir. Baruqne bernilai sembahyangne apabila terus menerus berzikir atau ngingat Allah. Kalau sai-sai baca Quran, "Aqimis salat li dzikri," gawe sembahyang, ake ingat aku ling firman Allah. Berarti ite belajar ngumbe cara te ngingat Allah, yampo te pada sembahyang no. Ndih. Ya pernah nang nyebut ya siq firman Allah, "Qat'un nahar bi dzikri." Terus menerus ne berzikir. Si kelimene sino, "Rahimal masakin." Kangen leq dengan si miskin. Baju sembahyang laguq ndeqne peduli dengan miskin, ini bahaya ini. Ya. Ini tanda diterima sembahyangne sino. Tanda terima sembahyang sino, kangenne dengan miskin. Naraq rezekine berbagi ya. Wa ibni sabil, kangenne ibnu sabil. Kanak-kanak si sekolah, pelajar-pelajar atau dengan si gerang ngaji. Makanya naraq dengan ngaji, ndeq naraq montorne misalnya, dai-dai sepeda motor tekang ya. Ya, tandena. Atau ndaraq kanak sekolah, ndaraq belanjana, sisina, ndaraq belanjante sade ya. Ini tanda teterima sembahyangna. Ning firman Allah dalam hadis kursi, "Rahimal masakin," kangen dengan si miskin, "wabnis sabil," kangen dengan si girang nuntut-nuntut ilmu, "wal armalah," kangen pada janda-janda. Tajaran janda ndih. Hah? Lamun dengan nina ndaraq semamaqna janda. Lamun dengan mama ndaraq sinaqna duda. Ndih sebut duda, janda sebutna. Wal armalah, kangen pada bebalu-bebalu no ngena. Wal musab ngena, kangen dengan si musibah-musibah. Ya, ya naraq misalna dengan kebakaran balena, lagu mudah-mudahan tejaoqang. Ya, ya naraq petugas kadus ke apa, meta amal-amal pada besade angkun. Ino tanda teterima sembahyang no. Ning firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hadis kudusi, ya. Makanya perlu, ya, ibadah pun ketika tenggawe ibadah, ndak hanya untuk dirita, ihram, mi'raj, munajat, untuk dirita, ndaraq manfaatna leq sekitar no. Cukup jadi pedoman te firman Allah, "Duribat alaihimuz zillah aina ma suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas." Nah, bagus hubungan te tipaq Allah, bareng nah bagus hubungan te tipaq sesama makhluk Allah. Ketika te berhaji walaupun sekali, naraq manfaatna. Ini sampai lima kali berhaji, ndeq naraq manfaatna sekitarna. Ini kenana maraq sengonaq al-mabrur. Nah, luas gati manfaat ketika dengan si haji. Ndih. Nah, di bulan Zulhijjah, jemaah sekalian, puncak haji. Pertama tentang haji sini, tarikh piran syariat haji. Tene mun ngadu ayat Al Imran 93, ning ulama, "Walillahi ala nas hijjul bait," tesyariatang pada tahun keempat Hijrah. Lagu ling jumhur ulama, tesyariatang pada tahun ke-9 Hijrah. Syariat haji. Lamun sembahyang, tesyariatang sebelum hijrah. Waktu Nabi Mi'raj, sebelum hijrah. Sembahyang lima waktu. Lamun sembahyang Jumat, tesyariatang pada tahun kedua ketika Nabi hijrah. Leq Madinah ampoq tesyariatang sembahyang Jumat. Lamun puasa, masih leq hijrah, dua hijrah pada waktu Nabi leq Madinah. Demikian juga haji pada tahun keempat Hijrah, lamun dengan ngaji Quran surat Al Imran. Lagu ling jumhur ulama ne tahun ke-9 Hijrah. Ya kumbe ne, karena tene wah bersih berhala-berhala si araq di sekitaran Ka'bah sino. Ya, pada tahun ke-9 Hijrah, Abu Bakar juga dengan berhaji. Sekitar ling riwayat lebih ratusan ribu berangkat haji, si jadi Amirul Hajna adalah Abu Bakar Siddiq. Setahun sebelumnya, tahun ke-8 Hijrah, ia kena Fathu Mekah, taklukangne kota Mekah. Taklukangne kota Mekah. Setahun sebelumnya sino tersebut ya Umratul Qadha, ne nyebut ya Umrah Qadha. Karena setahun sebelumnya sino Nabi lalu anu Mekah, jagane si dengan Quraisy, terjadi perjanjian Hudaybiyah. Salah satu isi perjanjian Hudaybiyah, tahun sine Nabi kance sahabat ne kanggo tame Mekah. Serimaqne si Nabi ente tahun mudi ngene. Nah, tahun mudi ne pun sebut tiaran Umratul Qadha. Ya ngado, ya, mada bahasa ne. Ya, mula tahun-tahun sine, sekitar tahun 6 Hijrah sine, Nabi lagu balakne si dengan Quraisy ne kanggo ngene. Terimaqne si Nabi, salah satu isine sine, tahun sine ne kanggo, tahun mudi ngene. Tahun mudi Nabi ente, apa arane, umrah, apa sebut Umratul Qadha. Ndih. Nah, tene ketika Umratul Qadha, tahun ke-8 Hijrah, taklukangne kota Mekah, buiq berhala-berhala bersih wah. Nah, baru ne tahun ke-9 Hijrah, Abu Bakar jadi Amirul Hajne. Tahun ke-10 Hijrah, baru Nabi ente berhaji. Ya, Nabi ente araq sekali ne berhaji tahun ke-10 Hijrah. Tahun ke-11 Hijrah, Nabi ente ninggal dunia. Dengan riwayat, pada waktu Nabi ente berhaji, tahun ke-10 Hijrah ne, kurang lebih umur Nabi ente kareng 82 jelo ne. Ampoq ninggal Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi ntaraq sekarine berhaji, laguq syariat haji dalam agame telu kanggo tegawe, haji kiran, haji ifrad, kance haji tamattu. No, telu bembe ni ne, kanggo ne. Nabi aras ke sekali de berhaji. Laguq dalam Islam no, telu haji kanggo tegawe, kiran, ifrad, kance tamattu. Laguq lueqan ite ngadu tamattu. Ya, mun te mele tentang haji, umumne ndih. Di Al-Baqarah 196 tentang haji, "Atimmul hajja wal umrata lillah." Sempurnayang haji kance umroh no. Apa kena sempurna? Leng Sufyan As-Sauri, ne sempurna tujuante. Mohon maaf ne lamun araq jemaah ite pade lalo gina aneng Saudi, teniatang dirite berhaji kedakaq tejari TKI misalkan. Mun hanya teketo niat TKI, ampoq te berhaji ndeqne sempurna. Atimmul hajja. Sempurna tujuan, kan tujuante. Atau araq misalne DPR ya, atau dengan si anu lah, ketika lalo berkunjung tipaq Turki. Tiba-tiba tujuanne berkunjung tipaq Turki, kah bulan haji sine. Langsung berhaji wah kah ngene. Ya kena ndeqne tame atimu, ndeqne sempurna hajine. Karena tujuanne ndeqne berhaji. Ya. Ini yang Sufyan As-Sauri. Atimmul hajja wal umrata sine, Sufyan As-Sauri sine, ne sempurna tujuante ndaraq tujuan hanya berhaji. Lamun tujuante keto begawean, ampoq te berhaji, masih ndeqne tame leq ayat atimmul hajja. Laguq menurut Sufyan As-Sauri. Menurut Imam Ibnu Habil, atimmul hajja sine haji ifrad kenane. Haji ifrad. Karena haji ifrad sine haji julu ampoq umroh. Kan ngene. Lamun tamattu ne umrah julu ampoq haji. Beda ya sine. Yang pokne dengan si tamattu ne ulaq nyempurnayang si dam. Harusne berdam lamun dengan tamattu sine. Ngene modelne. Kan dengan Imam Ibnu Habil, atimmul hajja wal umrata sine, si kenane adalah haji ifrad. Ne sempurna haji sine julu ampoq umroh ngene. Sisi haji julu ampoq umroh, ino ifrad. Berarti leng Imam Ibnu Habil, si kenane ayat sine adalah haji ifrad. Araq nang atimmul hajja sine wal umrata, mun de berhaji, sempurnayang rukunne. Lamun de umrah, sempurnayang rukunne. Pade pegaweanne. Cuma dengan umroh sine ndeq naraq wukuf, enggak. Nah, maka lamun naraq de umroh, ndaq ke de besorban, besongkoq putih, ndeq neman haji. Ya. Karena leng Nabi ente al-hajju Arafata, haji sine Arafah. Mun ndeq neman tipaq Arafah, dengan umroh doang berkali-kali, ndeq neman berhaji, bendaq ke neman. Karena ndeq ne wah wukuf leq padang Arafah. Nabi al-hajju Arafata, haji sine Arafah. Lamun wah tipaq Arafah, silahkan. Ngene ndih, laguq tiang berpesen ite si berhaji, ndaq girang jeraq songkoq haji no kemuliaan. Tande suci, wah ite sujud leq Masjidil Haram. Dengan si ndeq ne wah berhaji, ndeq ne wah sujud leq Masjidil Haram. Ini kemuliaan. Kenungang pade lah te pade berhaji, ya, nyeri-nyeri songkoq lain lah. Songkoq doang, apalagi selain kan. Zahirne jaga ndah. Ya, ada itu kan penting batin ngene zahir julu ampoq batin. Lengan teng kita batin, zahirne julu. Jaga lelah te pade gawe ibadah haji sine. Ndih, yang pemerintah bahasa sine nang al-hajjul mabrur sine perlu doa tene ndih. Haji si mabrur sine ndeq naraq balesanne kecuali hanya surga. Terus ayat lanjutan ngenang, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa." Sisi te berhaji, haji sine suruqne takwa. Sembahyang akhirne takwa. "Ya ayyuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Puase ngeno masih ndah. "Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Haji ngeno masih ndah. "Tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa." Ini adalah haji sine. Berbekallah, sebaik-baik bekal adalah takwa. Apa kenane tene? Deng ulama si kenane bekal tene kan ongkos ndah. Sehingga ada dalam keterangan hadis kursi nyebut ya, ketika dengan si berhaji ngadu ongkos bekal yang haram, Man harrama bimalin, dengan haramun, sai-sai lalo berhaji ngadu bekal yang haram, faqala, ketika lena le Mekah, ya, ketika le Mekah baca, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda," dan seterusnya. Qala ta'ala, Allah jawab yang la labbaik, ndaraq gawen dengan la labbaik. Wala sa'daik, ndaraq kebaikan dengan wa hajjaka marduda, haji nda tertolak ngena nyebut, ya. Ya, jadi makna tazawwadu bekal, sebagus-bagus bekal haji takwa. Naraq ilmu, ya. Terus apa arana, ongkos-ongkos haji, you know, harus terjaga dah jaga ti. Maka perlu tengah ijtihad ngenang kena ita mampu, lamun ta pada berhaji, pas gin berangkat, ndak lupa zekatang, ya, kena bersih kepeng haji sino. Dan ndak lu ni demen tem baca labbaik, Allahumma labbaik, lagu ni tahu jawaban dengan Allah ngenang la labbaik. Apa gawen dengan labbaik? Nah, jawaban, wa hajjaka mardudah, haji nda sino tertolak, ngene ndih. Nyatanya sebuah pesan jemaah sekalian. Jadi lamun ta berhaji sino, aran Al-Quran, "Faminan nas may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Araq dengan berhaji berdoa dunia doang. Araq ling Ibnu Abbas, araq dengan Arab Badui leq padang Arafah. Apa ngena berdoa, "Ya Allah, mudah-mudahan subur tanaq kaji." Araq berdoa, "Ya Allah, mudah-mudahan kajimu anak." Dunia doang ini. Hati-hati ini. Riwayat dengan Ibnu Abbas dalam hadis, araq dengan Arab Badui ketika sampai di padang Arafah berdoa ya. Yang paling Al-Quran Al-Baqarah sini ngenang, "Faminan nas may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Araq dengan berdoa, araq dengan berhaji berdoa dunia doang. Ndeq naraq akhirat. Nah, contohan dalam telu hadis dengan Ibnu Abbas leq padang Arafah araq berdoa, mudah-mudahan subur tanaqne, ake nemu hasil si bagus. Si keduane mudah-mudahan nemu anak. Si kedua dengan Abdullah bin Zubair je riwayatne, leq Muzdalifah araq dengan jahiliyah berdoa, apa nyebut ya, mudah-mudahan bejari bembeqne. Ya, bembeqne mungkin araq sekecil araq dua telu. Mudah-mudahan setelah berhaji, mudah-mudahan neneq nyadiq ya ne sampai puluhan ratusan. Enggak-enggak nino endeng. Araq jari Anas bin Malik, mudah-mudahan subur bareng nemu kemenangan. Mudah-mudahan menang. Kamu tegitan yang kayih, duit berhaji pejabat-pejabat, capres-capres, duit lalu berhaji ngendeng deh. Hah? Selapuqne ngendeng. Capres-capres calon ini buiq lalo ngendeng. Daripada buiq tipaq Mekah berdoa. Ya? Berdoa. Lagu dua tene. Mudah-mudahan ngendeng lanjutannya sing nang, "Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Mudah-mudahan nang, ya Allah, sadiq kaji menang, mengkaji menang, bantu agama, bantu dengan miskin, kan bagus. Ya, ya Allah, sadiq kaji, bembeq kaji ni lueq. Ake ta jemaah taun mudi mudah-mudahan ta berhaji, mudah kan bagus. Dan hanya dunia doang. Nggih. Yang pernah ayat seperti apa sebelum nengenang, araq dengan berhaji, berdoa, hanya dunia doang endengne, ndeq naraq untuk akhirat. Num. Araq jadinya berhaji, "Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Nah, ini kita pada kedua andekan dia tahu pada berdoa, cukup ini doa anta. Karena araq doa namun manasik sino, tawaf pertama araq doane, tawaf kedua araq doane. Belamun dia tahu cukup wah. Ini terbaca, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ini tentang apa? Tenyoba kilas bahas tentang Syawal, Zulqa'dah, kanca Zulhijjah secara umum. Jemaah sekalian, engke te leq bulan Muharram tahun baru. Nah, tahun baru siu sama 45 Hijrah. Jari, teingetang gati ndih renungan sahabat Anas bin Malik nung. Anas bin Malik, ya, ketika Nah, ninggal Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya kurang lebih sebulan ndeqne suwe, nangis sahabat Anas bin Malik. Nangis ya. Ketika nangis ketuanin siq sahabat, "Masih ide sedih meninggalne Rasulullah?" Jawabne, "Sai ndeqne sedih kehilangan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laguq tangisanku sinengke," leq Anas bin Malik, "ndeq hanya kunangisin kepergian Nabi, siq tangisinku adalah apa? Nasib umat Islam puluhan tahun setelah tite, ratusan tahun setelah tite, ribuan tahun." Ya kumbeqne, karena araq gitaqne sembahyang sahabat, ndeq selapuqne, beberapa sahabat berbeda cara sembahyangne kance sembahyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitaqne siq sahabat Anas. Wah berbeda, wah ndeq selapuqne, beberapa gitaq sahabat, gitaq sembahyang siq Anas ngene cara Nabi, kan berbeda. Siq tangisinne sine ngumbe nasib umat Islam 10 tahun setelah ite, ratusan tahun, ribuan tahun, termasuk ribuan tahun ini. 1500 tahun lebih pane, wah, 14 abad. 1445, ni jauqte kance hijrah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Renunganne, nggih. Mbe renungan nengke, coba tegitaq nengke nangis. Coba nengke ndah ribut nengke. Nengke Pondok Pesantren Az-Zaitun. Ribut dengan sine. Ndeq tesedih, coba dengan Nabi, kurang-kurang agamante bejawaban luar biasa. Ya, di antarane tercatat mungkin apa ngene nenek no ndeqne tao bahasa Indramayu. Ayo susah. Bahasa Jawa, bayangkan ini. La ilaha illallah. Ya? Tauhidnya seda sine. Sementara dalam kitab Jawahirul Kalam, tulisan dengan Imam Al-Jazair, apa ngene? "An na'taqida anna Allah Ta'ala mausufun bil ilmi." Keyakinan bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala bersifat dengan sifat ilmu. "Wa annahu bi kulli syai'in alim." Selapuqne taoqne siq Allah. Jangankan bahasa Indonesia, bahasa dengan Jawa Barat, bahasa malaikat biasa selapuq taoqne siq Allah. Ya, laguq araq ngenang ndeq tao bahasa Indramayu, Jawa Barat lah ya. Ya. Ya'lamul asya kullaha. Selapuqne taoqne siq Allah. Zahiriha wa batiniha. Siq zahir maupun siq batin. Wa ya'lamu adada qataratil matar ngene. Yene turun hujan, taoqne lueq rintik-rintik hujan sine siq Allah. Taoqne lueqne. Dalam kitab nyebut wa araqis syajar. Apa te araqis syajar? Daun-daunan. Yen te bedoe bale, ijun bale ntara lolon paoq, bedoe gedeng, ndeq te taoq lueq ni te. Lamun neneq taoqne selapuqne. Apalagi sekedar bahasa. Ndeq gin taoq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini. Terus si kedua, ngedu ayat. Ketika ane sembahyang jarang-jarang, jarak semeter tanpa darurat. Ngadu ayat, "Tafassahu fil majalis, fafsahu yafsahillahu lakum." Ampun jarang ngena kena neneq ngenang, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai dengan beriman, "idza qila lakum tafassahu fil majalis." Lamun sudah jarang-jarang, jarang-jarang sih ngena. Ini ayatne asbabun nuzulne sine pada waktu Nabi ngaji, ya, Nabi ngaji, tiba-tiba araq sahabat biasa tokol itu. Ngaji sopoq waktu, terlambat sahabat sine, araq noin tempatne sahabat sine. Dateng-dateng ya, suruqne minggir, ndeqne mele dengan sine. Yang petun ayat, "Idza qila lakum tafassahu fil majalis." Lamun de lueq ngaji, ndaraq taoq de sang sadeq langan. Ndeq kene sapne jarang-jarang, nah, hasil. Sehingga pihakne sap jarang-jarang sementara tepahamin ye ndeqne ahli mujtahid. Yang teparan ye mujtahid kanggo berfatwa syaratne ndeq naraq. Harusne ahli Quran, atau asbabun nuzul Quran. Ya, lueq syaratne. Sekitar 11 syaratne ampoqne kanggo dengan berfatwa. Ndeqne semele-mele. Ya, karena Quran sino masih araq, masih endah penjelasan dengan hadis. Misal sebuah hadis na, "Ala tasubbuna kama tasubbul malaikah." Kena sahabat si Nabi mele ke sida. Dengan Nabi tu sahabat, ku badaq mun de pesap ne pada meresabda bareng malaikat di sisi Tuhan. Mele ke, ku badaq sabda, pada sabda mere malaikat di sisi Tuhan. Kulna, sahabat ngenang, "Kaifa tasubbul malaikah inda rabbihim?" Ngumbe model sabne malaikat di sisi Tuhan ngena? Qala, jawabne si Nabi, "Yatimun nusufuf muqaddimatun wa tarasuna fis saffi," ngena. Lamun de bersap sino, ndak de jarang. Ngeno malaikat no bersap ndak araq jarang nah. Ya, kecuali darurah, mada rubin COVID-19 kan araq darurah, ndak araq masalah. Mun ndak araq darurah, ndeq araq alasan no. Ya, sai-sai mele gitaq sopne para malaikat ngena di sisi Tuhan, ndak ne jarang-jarang. Bahkan di sebuah riwayat, lamun araq bolong sekeq ngena, berarti setan kancane bersap. Ya, setan kancane bersap kan. Yang pada dengan si bersap, "Saufu sufufakum, fa inna taswif min tamamis shalah." Luruskan sap, bagusan sop, ngene ndeq. Ini beberapa hal. Coba jauh telangan masa Nabi Lailah, macam model seneng agama no. Sekurang-kurang pengetahuan agama ente kan tergelincir ita. Ya kumbe nangene sugul dengan hadis ngenang, "Idza wusidal amru bi ghairi ahli fantadri sya'ah." Selapuqne muni ndeqne ahli agama. Tentu ya seorang dosen, laguq dosen teologi, ndeqne dosen syariah. Sulit memahami agama. Sino si paham agama adalah dengan si benar-benar belajar agama. Ini jemaah sekalian. Ndeq. Bahkan mute kita endah dengan nine sop awal. Nine meme dekat Lailah. Hah? Padahal yang keterangan nyebut ya, "Inna khaira sufufi rijal al muqaddam." Paling bagus sap dengan meme leq julu. "Wa khairu safin nisa al muakhar." Paling bagus sap dengan leq mudi ngene nyebut ya. "Wa saruha al muqaddam," selengen-lengen sap dengan nine leq julu sino. Araq dengan meme leq julu taun, la ilaha illallah. Ini ya, termasuk khatib nine. Memang nengkene muncul sebenarnya tiang jelek, tiang baca, araq dalam kitab Al-Hurriyatul Mar'ah nyebut ya, emansipasi wanita. Apa tu emansipasi wanita? Aktivis-aktivis biasanya sino. Apa ngene? Masa dengan meme toq te berimem. Masa aku nine berimem leq dengan meme, sementara aku apal 30 juz Quran ngene. Apal aku 30 juz Quran. Sementara dengan meme sino, jangankan 30 juz, juz 30 pun ndeqne apal ngene. Masa iya toq aku berimem ngene. Ini apa? Hah? Laguq secara aturan agama, riwayat dengan Nabi, seterusne, ndeq naraq riwayatne, wah dengan nine tone jari imem, leq mudine dengan, apa, dengan meme sino. Termasuk khutbah. Ndeq naraq riwayat di masa Nabi, masa sahabat, dengan nine berkhutbah Jumat. Lamun dengan nine jari imem pada nine ndaraq masalah. Nah, sehingga dalam sebuah kitab fikih nyebut ya, jemaah sekalian, siwaq model mengikut sino. Lime sah, lime batal. Mbe si sah sino? Qudwatu rajulin bi rajulin. Meme makmumne, meme imemne. Si keduane qudwatu imra'atin bi rajulin. Dengan nine makmumne, meme imemne. Qudwatu khunsa bi rajulin. Si ketelune, mohon maaf, ine khunsa, dengan bantong jari makmumne, dengan meme imemne. Ya, sahne. Si keempatne qudwatu imra'atin bi khunsa, dengan nine jari makmum, dengan bantong jari imem, ndeqne masalah dengan ulama fikih. Ya, terus qudwatu imra'atin bi imra'atin, dengan nine makmum, dengan nine imam, ndaraq masalah. Laguq posisine. Ya, enggak sekali waktu tiang leq Mataram sekolahne, araq to dengan ngaji nine, ye jang imem pada ninene. Di tengah-tengah posisi. Karena riwayat nyebut ya, waktu Siti Aisyah juga dengan nine jari imem, posisine sejajar kance pada ninene, laguq tengah-tengah baitne. Lamun imam si mame agak majuan sekeciq. Ino aturan dia ngumbe-ngumbe dengan nine jari imam, laguq makmumne dengan nine kan model. Andi. Ini yang keterangan, nah si batal si ndeq sah sine, leng ulama pekih nyebut ya, qudwatu rajulin bi imraatin, dengan mame jari makmum, dengan nine jari imam. Qudwatu rajulin bi imraatin, dengan mame jari makmum, dengan bantong jari imam. Qudwatu khunsa bi imraatin, dengan bantong jari makmum, dengan nine jari imam. Jangankan dengan mame jari makmum, dengan bantong pun jari makmum. Nah, menurut ulama pekih batal sine. Qudwatu khunsa bi khunsa kena si keempatne dengan khunsa jari makmum, dengan khunsa jari imam. Ini dengan ulama pekih dalam kitab pekih. Nah, dia angkat perlu terenungang jauq te kance masa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya tahun hijrahne 945 Hijrah. Nggak seki jawaban ba terus menerus te pada mutalaahang ilmu nah kendak te tergelincir, baik le masalah akidah, le masalah syariah, maupun le masalah-masalah lainne. Ndeq, angkan tene patut terenungang bara bahasan si beru, sahabat Anas bin Malik sine nangis seleq, no kan? Nangis ya, apa tangisinne? Yang kita sahabat sebagian kecil, wah araq sahabat berbeda sining kita si Anas bin Malik sembahyangne mare sembahyang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sehingga si tangisinne no nasib umat setelah tite no. Sahabatku berit kance Nabi laguq nini ya, araq wah beda. Apalagi laun ngena. Ini si tangisinne si sahabat Anas bin Malik. Laguq insyaallah ya lamun terus menerus terdekat di ahli ilmu, sering kita baca-baca kitab agama dan ngumbe-ngumbe modelne ba tetep te bertahan di syariat yang benar. Itu syariat agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah sekalian, penutup tiang, karena ini tahun 945 Hijrah, te pada muhasabah, nandih. Ya, te pada muhasabah, nunang diri te mudah-mudahan jemaah sekalian, tetap mari hadis khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Mudah-mudahan ketika sade umur panjang siq Allah, semakin meningkat amal soleh te uleq ne tipaq Allah. Ndak tetep malik keterangan lanjutan ngenang, wa syarrun nas man tala umruhu wa sa'a amaluh. Selenge-lengen manusia ngena sade umur panjang siq Allah, laguq amalne lenge doang. Ndak tetep metenen, nggih. Apalagi dia sepuh keterangan ngenang, "Idza balagha arba'ina sanatan," sai-sai wah umurne 40 taun, lam yatub, ndeq naraq perobahan leq diriqne sine, masyhus syaitan ngena wajhahu biyadih, ine tandene setanne nyepu mukene. Ndeq naraq perobahan. Wah umur 40 taun ya. Ndeq naraq perobahan amal-amal solehne. Ling keterangan nyebut ya, ine kena masyhus syaitan wajhahu biyadih, ine tandene setanne wah ngusap mukene. Wa qala bi abi, muni setanne nang demi bapakku, wajhun man la yuflih, ine tandan dengan ndeqne beruntung. Ya, ine tandan dengan ndeqne beruntung kena, dengan setan bersumpah yang nang demi bapakku. Tandan dengan mun ndeqne bertaubat, mun ndeqne berubah ketika umur 40 taun sine, tandene tosap mukene siq setan alaihi laknat. Bi abi, demi bapakku ngena, wajhun man la yuflih, ine tandan dengan ndeqne beruntung. Nggih, lamun tehitung secara hitung-hitungan duniawi, beromboq umur te. Laguq minta hakikatne, sebenarne wah ginte mendekati, menghadap uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun bahasa Quran, minhum mayantazir. Selapuq te sine tenunggu tepanggil siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sebabne te pada siapang diri te untuk menghadap uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bicaran te, ndeq ketinget matinget, maksudne terus menerus te pada tingkatang ibadah te uleqne tipaq Allah. Kagakne mungkin wah kajian, karena pembukaan kajian, awal kajian. Tiang nulak, nggih. Pengajian kami, alhamdulillah. Tiang tunas, nulak telepon eno, masalah syariat sembahyang si lima kali, secelo cekelim, Sebelum hijrah ke Nabi atau sesudahne? Sesudah hijrah sebelum Nabi. Wah, ini lanjutne realisasi lekat sembahyang si lima kali jelo kelini, lebih-lebih leq tatkala kami pada mengikrarkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sampai akhir, dia dua kurang kali leq 17 kali sejelo sekelem. Laguq mangkin tiang meren tiang amalan ni, ngumbe realisasi amalan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, amalan nanti. Ya, nah, doa ni ya. Kadang todok, ate amal doa ni. Nah, ilah, nggih. Marang sekali itu muzakarah, nggih. Nggih. Jadi, si pertama, piran hijrah Nabi ente, piran mi'raj kan, mi'rajne, mun te baca Quran, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram. Jadi Masjidil Haram, mbe taoq Masjidil Haram kali Mekah. Berarti Nabi ente Isra Mi'raj di Mekah. Berarti syariat sembahyang si lima waktu sina pada waktu Nabi ente ndeq neman hijrah. Kan? Ayatne ngenang jelas ayat Quran Al-Isra ngenang minal Masjidil Haram. Berarti Nabi ente Isra dengan Masjidil Haram. Masjidil Haram sini leq Mekah. Berarti Nabi nerima perintah solatne si ndeqman hijrah. Ada riwayat ketika usia 50 tahun. Nggih. 50 tahun apa nih hijrah Nabi kan, ngono, nggih. Nah, ini jadi ini ya si pertama, ya. Laguq sembahyang no, ling ulama tetep Nabi sembahyang. Gawene hakikat kance sembahyang tahajud, kance sembahyang duha. Ketika ane wajiban sembahyang si lima waktu, berubah sembahyang tahajud dengan keterangan hadis, tahajud wajib laguq leq Nabi, laguq sunat leq umatku. Ya, sunat leq ite ngene. Wajib leq aku ngene. Ya, laguq sunat leq umatku. Ya, dateng sembahyang, nerima sembahyang si lima waktu, duha biasa gawe si Nabi waktu kelima, tahajud malam berubah jadi sunat. Ngono den. Nggih. Tetep Nabi ente sembahyang hakikat, ya, carane ya sembahyang hakikat Tuhan, oke, nge Tuhan. Laguq syariat aturanne sine mulai ketika peristiwa Isra dan Mi'raj. Ini nanti. Terus yang kedua, 17 kali te ngenang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Artine tene selapuq te si hadir sine ndaq tebalik ayat no. Ndaq te ngenang iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu mara base no. Ndaq te kareng ngendeng laguq ndeq tuah ibadah. Ibadah julu ampun ngendeng. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Si pertame ino, ndaq tebalik-balik ya. Ngendeng doang. Laguq ndeqn wah ibadah. Ndaq nengeno. Petunjuk lengan ayatne, iyyaka na'budu, hanya Engkaulah yang kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, hanya Engkaulah kami minta pertolongan. Ibadah julu ampuq ngendeng. Ndaq lueqan ngendeng bareng ibadah. Mun te tetep ibadah dekat dengan Allah, sering tiang ngenang, mun te dekat, contoh dunia wah. Mun te dekat kance dengan si ngambil kebijakan, ente mele bangun ape-ape, tulak bikin perantara kan, tulak modal, tulak proposal ape karengan, jari mun te dekat. Nggih, nggih. Ngene modelne, nggih. Lamun te ibadah, salah nasta'in, ndaq tebalik-balik. Terus si kedua, lamun te perenungan maknane sine, iyyaka na'budu, berarti ite nyembah Allah si te sembah, kan, kan? Wa iyyaka nasta'in, ite ngendeng Allah taoq te pade ngendeng. Iza sta'anta fasta'in billah, wa iza ista'anta fasta'in billah. Lamun te pade ngendeng, ngendeng leq Allah. Lamun te ngendeng pertolongan, te pade ngendeng pertolongan leq Allah. Laguq syaratne ibadah julu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Artine, kedua-dua lah tenakan Khalik kance makhluk, hamba dengan Tuhan, ketika te pade beribadah uleqne tipaq Allah. Ini oke ke jawaban. Nggih, jawabanne. Si pertama, ibadah wah, ampun ngendeng. Ndaq kebalik, lueqan ngendeng bareng ibadah, ndaq nengeno. Lueqan ibadah, ampun ngendeng. Si kedua, nah, dalam ibadah no, Khalik kance makhluk, ite si nyembah bareng Allah si te sembah, ite si ngendeng bareng Allah taoq te pade ngendeng. Oke, ngeno. Nggih. Ke laguq ah. Jam 9 dah, nggih. Jam setengah Enam wah ini, wah lah ibu-ibu, wah ketuk-ketik, wah ya bah manggal yang deh. Lebih jaq sejam. Mungkin kah ite kajian te jemaah sekalian. Wah, pembukaannya, awal telanjutan kajian te mere bahasa Bapak pengurus masjid seberuq nun deh. Awal te kena wah berapa bulan telah kena ibadah tegawe. Nah, wah jam dah nengkah ite kajian te mere biasa sindeq mantahirin, laguq sebelumnya tiang nyampeang sikit, tiang nyampeang terima kasih leq jemaah, terutama jemaah Pungkang. Alhamdulillah, rubin leq bulan Zulhijjah, mauq ida pada mauq ite bareng-bareng ziarah makam, deh. Nah, mauq ite ziarah makam, tiang nyampeang terima kasih, apresiasi leq jemaah. Ngeno, ya kumbena dalam hal sibuk te, duit tugas te, deh. Ada nengke lueq gati kesibukan, alhamdulillah, mauq ite bareng-bareng ziarah. Nah, kumbena ya ndaq teninggalang apa si perintahne si agama. Jadi syariat, termasuk ziarah makam sine syariat agama, perintahne si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ndeq temu bedait di waktu idupne si pejuang-pejuang agama, waktu ninggalne te beziarah. Ziarah kan tedateng aranne. Bau doang so tedoalang tene kan. Laguq ndeq tearan ziarah si suruqne zuruha dedateng. Alhamdulillah. Atas nama pengasuh pondok, tiang nyampeang terima kasih leq jemaah Pungkang. Alhamdulillah, rubin di bulan Zulhijjah, mauq ite bareng-bareng ziarah makam. Nenggak nah. Nah, terakhir, biasa pengajian te sendeq mante tutup, te bareng-bareng hadiah pahala Fatihah, tipaq selapuq gurunte siwah ngajar ite, mudah-mudahan jari inget leq gurunte selapuan. Al-Fatihah. Si kedua, tipaq tokoh agama, ente tokoh masyarakat, selapuqne siwah ninggal dunia, terutama ite leq Pungkang, mudah-mudahan amal ibadah timah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun araq kesalahan kehilapan, mudah-mudahan teampun insyaallah. Bareng-bareng hadirin selapuqne bacaan pahala. Al-Fatihah. Terakhir, tetep berdoa tipaq Allah untuk jemaah haji ente sini manule, deh. Karena saat sini sejarahne wah, untuk sejarah lebih mendekati 750 meninggal dunia, deh. Nah, jadi teberdoa tipaq Allah ya untuk jemaah haji ente sini manule, doa ente mudah-mudahan tetap dalam keadaan sehat walafiat, selamat lalu selamat uleq. It mudah-mudahan uleq mau predikat haji yang mabrur dengan niat doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita pada bareng-bareng baca Ummul Kitab. Al-Fatihah. Kurang lebihne siq tiang sampeang, tiang mohon maaf. Tiang akhirin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.